Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuv los qhia txog ntawm peb txoj kev uas sib pab YouTube tej na. Kuv sau ntawv rau nej tias kom nej pab kuv no yom, kuv twb tsis tau sau hais tias kom nej pab nias kuv pab caum kuv no yom, vim yog tias sau no ces YouTube yuav paub ces YouTube yuav muab peb txiav na. Ces peb yuav tsis tau peb tus YouTube ntawd lawm. YouTube ces nej tus YouTube no mas nej ua xam mas khi sib pab lawm xwb, ces peb yuav tsis pub nej phab num li no na. Ces YouTube muab txiav ces kuv thiaj tau sau tias kom sib pauv dag pauv zog li ntawd ces nej tsis txhob teb kuv tias kuv twb nias koj lawm caum koj lawm, nej txhob hais li no. Yog nej hais li no ces yuav rau YouTube paub, ces YouTube muab kuv tus txiav tag tag zog. Yog tias kuv tsis los hais no ces nej tsis paub yom, kuv hais qhia nej na, ib txhia mas yeej paub ib txhia tsis paub na. Cov tsis paub ntawd ces nws tau tias, phooj ywg, kuv mas kuv twb subscribe thiab nias lub tswb no yom, thiab kuv nias like rau koj lawm. Ua li no ces YouTube muab kuv txiav ib ob peb zaug na. Ces kuv thiaj los hais me ntsis rau nej, kom nej ho nkag siab thiab nej txhob sau tias kuv subscribe koj lawm, txhob hais li no lawm. Nej tsum sau hais tias kuv yog tus thov nej lawm ces nej tsum cia li kos cais kiag rau kuv los yog tias yej rau kuv qhov ntawd kuv comment tuaj rau nej no xwb na. Ces tau lawm, ces nej cia li mus nkag kiag kuv tshooj YouTube ces saib ces tiv tas xwb mas thiaj li, ho nej txhob sau ntawv lawm mas thiaj li, nej tsuas sau ntawv tias kuv twb nias koj caum koj ua li no mas YouTube yuav paub na. Mas qhia no rau ib tsoom phooj ywg kom sib nkag siab thiab yom. Tsis txhob lam tau lam sau ntawv rau dig ces YouTube txiav lawm. Kuv tus no twb YouTube txiav ob zaug kiag na. Ces hnub no kuv thiaj tau los hais los qhia rau nej na, kom nej tsis txhob sau li ntawd tuaj ntxiv lawm. Yog tias nej thov kuv, ces nej tsuas sau tias phooj ywg kuv, koj sau rau kuv daim video tias zoo heev li phooj ywg, ces koj sau kiag tias kuv pov koj zog na, tag kis koj mus nrog kuv no los tau. Ua tej no na ces kuv yeej paub kiag lawm ces kuv mam li like kiag rau nej los yog tias kos cais na yom, ces kuv mus caum nej kiag lawm xwb no na. Thiaj li YouTube thiaj tsis paub. Nej tias kuv subscribe koj ua li ub li no ces ua rau YouTube paub na. Es peb los sib ntsib no qhia me ntawm nej xwb yom, kom ib tsoom phooj ywg sib pab na, sib pab txhawb nqa na, es thiab sib nkag siab txog thiab na, sib ntsib dua na.